Incidente ne acontece ia lorong nen fulang November ne wang hira membro polisia munisipio Ileu akompanya ekipa interministerial ho dibato ia fating nebe komunidade afetado Sirahela. Tuir kronologia nebe kontau si sasin Elsa Xavier Katek, membro polisia hirak nebe akompanya ekipa interministerial ho dibafoti dadus ia fatin afetado nune vitima honia kolega Sira Seluk se kuliah hela oknum pentel ida fotestik ho dibaku ba vitima nia koto. Atitudi nebe ma polisia pentel ayeu halma ani fokki. En primer lugar, wan hira kono tumba ia mini terreno, sempre ho brutalismo. O ameaça na casa Miami, a minha vídeo completo. Bato a minha alma veteranos, João Xavier, neve uma rotina de idade de 38 anos. Lore Stig Fai, todada a minha vinha, a minha anfeta Fatima, tomou no tumba rai. E da nema timor o cunhã. Desenvolve tem que ralar uma vitima nesse nem. O chai tela colia de dia do malo. Anessa Mos, administrador. Sai ama lida da autoridade local município ida ne. Ba sempre obriga ema. Ho tem que obrigatório. Mas lori ame lori primeiro ministro Minara. Lori ka tua sanana Minara. Dida ne despacho primeiro ministro. Ame si uso. Despacho primeiro ministro por escrita malibê. Mas nunca mais colhia dia com ame. Colhia com mandando. Hatamba questão ne comandante Penteli município Aileu. Jorge Monteiro clarifica, declaração nebe vítima hatone balung lalos, tamo momento ne nia rasik acompanha honia membro sira iha terreno. Equipa de serviço PNTL nebe ke halau siren knar iha terreno ne, supervisiona, controla, monitoriza, nomos orienta diretamente husi hau, anesan komandante municipio iha terreno, tamba idane maka relaciona informação nebe que atoba sua excelência primeiro ministro iha nia gabinete iha dili no mosi iha itane encontro hoje nia dia 14 de novembro 2019 iha município de iha salão administração município de Aileu pessoalmente no mosa nessa comunante município how considere informação ida informação nebe que ato iha dili no mosi Aileu ne informação nebe que pessoalmente, no mosa nesan comunante, au considera kata informasaun indane falsu no lalos. Relasiona ho eru nebe acontece ne, primer ministro Taur Matanruak husuba komunidade sira ia municipio Aileu, atu hadomi no respeita pessoal segurança sira, tama sira maklor lorong fo segurança ba emhotu. Kona ba atuasaun o intabot sira kole, kona ba atuasaun polisianian, tabot sira mihili, tabot sira harhalo proses kontra sira na, Gai ta bocil nak ni aku mana tih ni kole hone kau mana tih ni rezau mereka ni ini libur. Amila beli anak oh, amila beli kesar oh, nah, anu sebut beli pinsir bamos, apa teh dan sana. Kata ni problem masih lebih dah. Ike, aku beli kau Hanoi. Kau ni Hanoi mah kau jadi. Jauh oh, sama kita pun tu masih bisa untuk mah. Ia, Nede, o resto né, é dala ia, tenia administração dala ia, para resolver ir o processo, a uma sorbeira, te va vincera. Mas quando tem processo, né, processo ira daro. Né, torna mata, ia ir de lá com ir de remana. Né, tira vá, tira mãe. Mas é a mim, né, for dala ma, o poche. O claro que o senhor comandante, né, o senhor general, mas o ne, e am nero e mis fisel amal ne proseso ira ke te dalan ke dalan pri tomot Eis grilleru nemos apela ba komunidade sira iha teritoriu laran tomak spesial ba munisipio Aileu atu kolea ho polisia no FFD teli sira tenki sukat liafuang no hanoin didia kuain hira komunika ho sira atu nune komunikasaun entre komunidade ho siguransa la ho dia Almeida dos Santos Ferri Suarez GMN